Thadou pao khantouna ding le semhoina dinga hung kiphutdoh Thadou Linguistic Research Forum Facebook page hi tunin nam mipi het dingin advertise hung kibol nomin. Hiche toh lhon chun abol ding dan ana veu te. Chua hin Thadou Linguistic Research Forum hiche Facebook page hi click in lang. Chujou le option um ho lah community click kit in lang. Chujou teng invite friends hi click in lang. Aban le select all hi click in lang. Chujou tah le send invitees hi hiche click soh kei ding kahin tem uve. Hiche a click nabol a send na friends ho nathotdoh ho hi accept abol nau screenshot hin bol in lang. TLRF account a ahilou le comment ho, post comment ho a khat jo jo a hiche ahin bol nau, accept ahin bol nau chu screenshot hin bol in lang, comment ho hin koidoh in lang, ateng le TLRF committee executive min hiche nahin bolna chu hetpehna a kithopina neocha cha hijongle kahin thot nom uvin, hiche amasan ahung kisei ho hi hin bol cheh utin, chule post umsa ho jong like toh comment hin bol cheh u dingin nam mite tunin temna ahin kinei in, hiche bol cheh u hitin. Aphachom lou dinga tulai a rumor aphachom lou a ikisah boi sang uvin, hiche page inei sun u hi sukhang utin domsang ute tia nam mite jouse temna tagoma TLRF in hiche offer hin kibol ahin, sum vang atam e, alhom e kiti poi. Hijongle ingailutna jal uvin themcha cha hijongle ipanlah nau hetpehna TLRF in akinei nom jeh a hiche offer hi hung kibol ahi. Kakipah e, bol cheh ute.